برضوشك؟ اي برافو برضو. انا شنو برافو برضو؟ لا خلاص شكرا شكرا. برافو مين؟ خلاص شكرا. لا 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 برافو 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 برافو. اي برافو ما هاتي يا سيدي. خلاص молодец, копать. Пошли, попробуем. На, вперед. Хорошо, вперед. Давай, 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 давай. Хорошо. Хорошо. Хорошо, попробуем. Хорошо, давай, давай, давай. На. Хорошо. Ай, попробуем, молодец, хорошо. Молодец, мальчик. Молодец, Бурбон, молодец.